Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta ita alawas, anapauluan, awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikkan tayo itinasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo nag-deliver. Inton makawid ta, anyat kat mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Bilibakan ka bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininong. Ay, Si kang Rodel ati, besman ko. ay may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninong. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wan nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Ay sus, di mo pala masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto a para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainap anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan na kiti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas day lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay seled na. Andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti ipay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agatgas. Idi kwan, piglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taadaan na tanggay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tanggay? Andatan dito'y Manila bro. Apay kasla da birbiro ka? Kita man no adapay diti ti sigod agayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam dayjay a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ay wala niya. Sige nga rod bro. Agsinatapay dito'y, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taagsублita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kanto nga rod Isagana kong ti panagkalay sa ami. Wun bro, umayak tula tayo di balayo. O sige, namnamak day ta Adalugan anak sardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawa. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti jay. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Si kakadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, si kakit dimot anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kanong agsangsangit. Siyak timang punas itilwana, nanang. Maibagam ka di pa'y dayta, inton makitam ti kasasaad na anak. Urain niya pa iti kasasaad na.
Awan makalapad iti panagayat ko kan kuana, nanang. Ang mga nukas talaang ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da alis. Awan ka di, ti indagas-dakan ka? Adamot may nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na. Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na, timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ate sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka di ti linaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaudyan amaikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impaw it sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ngam madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara namang kita? Alice! Rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun, atatang. Makamu kayon. Lukatan yun, man niya tilinaon da ita karton. Saan ka di akas ta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram meten ti lubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadagiti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag kaw, anak kaw. Mapanta makisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya po rati panagkalay sa mi. Sakbay ama ibusti na itid a bakasyon ko. Ay na, agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabaawi ka, inton makita am ti itsura na kunak manay. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kay binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur tsa anak ka anak ko. Mala, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Na, Norma. Kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor no mabalain. Apay ko maasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Pagyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtir idaw ti kwartom. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradok akabutang nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran a rupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Ket awan makalapad iti dayta a panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamang nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Tapay ka no. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Mapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay ng Alice. Una yan anagsin aw apanagayat dayta.
Uray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapet ti panagaya ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan day nga Alice. Napuuran lang aro dun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon ama di ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam. Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpaiso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko, maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No, maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awab mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang tangig ko. Nauray sa anak matabaknang. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao? Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Kan, masapul mat nga ikamang kanya po Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga no sana maisublit iti sigod. Kasta aya, ang kunam mo tanangala da iti kudil iti taddo mapas at ti bagina. Uwan, nana. Ket isumatin takop da iti rupa na. No kasta. Amagan no, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayon mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen benda na akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti araramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raod ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ket ipagnatan ti papeles ta tagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarig, pagserbian ka asi pupuso. Agyaman ak, sweetheart. Ket kasta akmat kan ka. Agawid tayon, tay sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagiti nagnagan, dagiti agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay an nauram ti rupa. Isungorod ti impalak, talagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailanad apet siya. Siganton ati mangilanad iti pitsa, sweetheart. Sige. Ay ayaten ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta itaalawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.